Ndak ka malawan anjiang si Black, anjiang si Raul ni. Antahlah, kalau bakaja. Anjiang kan unggulnyo bisa kosong. Bah? Anjiang kan unggulnyo amuah kosong. Unggulnyo anjiang. Kalau si Black? Si Black kan amuah kosong, tapi kalau bakaja sayo duduak ni di DKI. Sayo sekolah di DKI ko. DKI lah, weh. DKI, iyo. Lah, weh, kekuatan Black kan. Kalau bakaja, tapi kalau buka kosong aja, aku ni pandai lah. Tapi kalau bakaja, DKI ko sayo duduak ni. Berarti si Black ko mamacik DKI untuk nyap-nyap ko. Ado embang tau. Contoh, 2 minggu lewat, di Jembatan Satu. Ado gak 50 urang tagak bakajaran iduik, buka anjiang wak. Nah, ado dalam 50 tu, ado bisa mangalah anjiang wak tu. Si Black ah? Yo, ado video di-share memang lalu tu. Terakhir baliak. Sa ka mangalahan. Baa RBP ka dati angin. RBP sa ka kosong. Ah, itu tapi keunggulan kini kan unggul ka kosong. Nah, kan buka aja nang di gonjang tu, tu kan. Susah si Black lawan ni, nan putiah duo tu lawan deh. Iya. Kalau si Ndak ya kelas ini putiah duo gonjang, bro. Iya, iya, iya. Misal ka Jabar, Pak, bebo nah. Anjiang ni kan baseri warna. Hai. Yo. Black baminyak, mau dibagi oli, pendek. Yo. Keras. Ha. Anjiang itam, itam jalan ni deh, kuah. Ha? Anjiang si Black kuah, bodi ya. Super. Ganteng. Ancai lo anjiang itam di dunia sagagahnyo. Sagagah si Black, ah? Yo. Kan sagagahnyo. Tapi kalau di ateh karajo, dah tahu lah, kan? Tapi kalau untuk DKI kan masih macik. Nomor satu. Bisa cari ado duo ni, kalau untuk bakaja. Iya. Tapi buka angin ndak bisa. Buka angin ndak bisa, ro. Nyo harus diakui yo kelemahan. Emang ndak bisa sama sekali. Tapi kalau si Coli tak bisa tu, ah. Buka angin. Si Coli ko agak mirip lumba-lumba, nah. Paso lah mirip nyo. Hai. Awak raso si Coli ko mirip lumba-lumba karena di ukurannyo. Bulu mirip mana? Coli ko kan asli parenten ni. Hanyo kalau duo samo sabuleh, wak nyo malala taruih karajo tu mah, kau pisahan samo sabuleh. Boleh. Nah, sapo, Bang? Kok kami membahas masalah si Black ini. Untuk di DKI alun bisa urang maduan. Kan iko nan dibahas kini. Kalau nyap-nyap ati, Bang. Ah, iya, nyap-nyap. Nyo lain nyo ale di si Radit tadi, Bang, nyap-nyap. Jadi, kalau untuk di kandang iko, kalau untuk nyap-nyap, alun do bisa malawan si Black. Tapi kalau untuk buka kosong? Kosong lah pandai tu. Ndak, untuk di kandang ko buka kosong, sia yang tagih tim ni? Pendi. Oh. RBP. Oh, ha, lai RBP teh. Kalau untuk buka angin, jo RBP di kandang ko, mai. RBP. Kalau buka angin, ado embang ni tu. Itu baru ka kaman. Kadang-kadang agak kurang margai baru lo nampak tu. Kalau nak pai RBP baru. Tapi kalau RBP pai baru di ma ka balatak ni? Kadang nyo nak samo tagak tu. Pisah latak, eh? Iyo. Tapi data kakak baradik di baru yang ampek-ampek ko jauah di balakang. Kadang nyo dadakan bang anu tu yo, gugup, eh. Ah, jadi maso lo yo ampek-ampek anam lo yang talupo jauah ka ujuang, eh. Urutan kaanam Radit ampek-ampek. Kalau nomor duo yang tabaco yo apo lansuang? Bintang Ras samo RBP. Ampek-ampek anam sasudah Randika Ramos tabaco ya. Terakhir lo. Hah? Ya. Tapi ampek-ampek anam di bawah Ramos lah level, eh. Awak dulu mah, anjang, kalau anjang rally, Wak, Bintang Ras awak punyo tu lah tu. Nah, tu punyo tu doh. Saudara tahu doh, Bang, awak punyo tu lah. Tapi awak nak hobi anjang rally tu doh. Bintang Ras bukan kini tu, Bang, rally. Dari zaman dulu awak punyo tu lah tu, batutuka, awak kirim ai. Nak pakai, awak kirim pulang liak. Dah lacok tu, Bintang Ras tu dulu. Sapasang lo tu. Tompel, terus ciek, kapong ciek tompel tu, tompel kiri kanan. Tu apo posisi buka asal tu. Tu waktu kalau anjang Ras samo-samo gadang ko makaluang ciek. Kini ko baru lo ko, ni ko. Kini Bintang Ras yang putiah tu yang main ni, yang itam lah cok malenceng lah kini nampak awak. Bukannyo malenceng. Waktu di pasisia tu, anu, ilang kawan e, si anu putiah tu. Kan umpuik dalam bana. Ah, padi, bekas padi tu mah. Ilang dek. Ah, tu nampak bang puta tigo kali mancari kawan e. Tu tatingga, wah, iyo kisah tu deh, tatingga. Tapi kan dipacu liak di sinan tu. Ma macu, ciek naiak. Ndak, nah, ciek naiak tu yo. Inyo bayia utang ciek. Kalau ndak tu zong. Hanyo duonyo. Mancuri star Danto suruah. Urang sudah panjang antri doh, Danto baru tibo doh. Kacau. Itu kelemahan no, ciek bang, paro caliak. Bukaan apo batur kan doh? Baa ndak baaturan. Danto tu yang ndak baaturan mancuri star, awak suruah awak kubik langsung nyo. Oh, dek mancuri star. Ado lo urang taratik mah, sudah manggeliang-geliang, urang sudah payah nunggu antri sapanjang anta. Danto dek nampak awak, langsung nyo kode awak jak jauah, langsung awak kubik deh. Awak sangko kan, baa kok model urang mukak awak, cak. Mau deh tu. Masih baserak yo mukak Danto kan. Mang, kecek lah sado lah model tu. Nyo dek Danto mancaliak ka awak kan, mancaliak Danto ka awak, iko cek Danto. Yo. Awak yang mambuek, katonyo, maaf, man. Awak yang salah, man ndak Danto salah. Kalau awak tahan Danto dek dibuka ari mah. Nyo cuma angin wakatu tu nampak tu, Bang. Awak tu ndak lah namuah. Kalau nak putiah nyo main gigi, kalau mancaliak arena tu. Memang main gigi, abih tangan dek. Tu sangajo bakabek dek tan.